Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eçé uttú dekódde, yián de asé Mogor de asé ki, Mogor logo, ULA, Arakan Armyr logo. Te eçé fisóttu asé de manúic, iín de asé Arakan Armyr manúic, Bangladecór mazé nas gana gar, tóile fura koume deikkó. Ói kiyólla faijjé, ói kiyólla farir. Yián añárattú simple torika loiré buzá foredde añára Rohingya koumottú. Kiyólla buli hoilé, añára Rohingya koumoré surplus population buli hoi buzer. Surplus. Surplus mani honó faida sára koum. Koum ibáttu politically otóba economically honó kessú faida hásil gorí nofarí. Mani siyasir mazé yó honó faida nái koum ibá. Ar de asé foicá horí don sompottir mazé yó, economylla yó, Bangladecólla, regionolla, dháko dhókor decólla, tarálla honó faida nái. Toi hé hísafe koum ibáre ki buzé buli hoilé problematic community, problematic population, mani koum zati ibá de asé fozzat goré de, ar de asé mosala ola koum, problem ola koum. Koum ibár zoriya mabala beci ó, problem beci ó. Tóile hé hísafe koum ibár loiró hotá hoilé siyasi goríle yó faida noóibo de hísafe, economically yó honókkan faida noóibo de enanolla. Ítara de asé repatriationor mamelar mazé Bormar military loi yó bout bosór hotá hoi sai. Toi baade de asé, yá de asé, Mog loi yó bout bosór tarár CID torfóttu, Bangladecór CID torfóttu yó hotá hoi sai. Toi ehónor thaimor mazé de asé, tará cúndoijja gorí hotáre solar, cúndoijja gorí tará hotá hoór, kiyólla buli hoilé beca beci township de asé Arkanor mazé Moge hókumot solar, Moge hókumot gorér de tálla. Ar de asé, ziyán niki ekkán Bangladecor de Arkanor border asé, border yián 271 kilometeror uore, 271 kilometeror uore Moge fain goré. Toi yiánor zoriya yó tarár loi hotá hoór. Ar Moge yó de asé hámica Bangladec loi hotá hoitó saá de Rohingyar mamelaré muntu aníyoró, añára itaráre loiyum, itaráre liyaillum, héen teén hoiyóre de asé recognition faibolla de, support faibolla. Toi yiánor zoriya zettór mazé tarár hotábatará soillíl, Antonio Guterres aibar age dóra, Bangladecór mazé UN or Secretary General aibar age dóra. Tóile UN or Secretary General Bangladecór mazé ai baade UN or Secretary General e ki hoiyé, Mog loiyóre hotá hoógoi. Yián ekkán hoigil. Te ar híya baade, dui tin din baade Rohingya koumor de asé ziín niki lana camp asé, military asé, mujahidin asé, ítararé dóra cúru goijjé. Ar híyar age yó de asé dóra cúru goijjé. Kiyólla buli hoilé, Mog edde Bangladecór dormiyanor mazé hotá soler de íbar mazé de asé, Rohingya koumoré wafos loi zaibogói de yíanor mazé de asé mosala akka ki ódde, Mogor torfóttu issue ódde ki buli hoilé Mog maroyar ziín asé, Mogoré zetará maribólla táikke, Borma military loi ham gorér, toi yíanor zoriya de asé Mog edde Rohingyar zena niki ekkán relationship tallukat asé, iín hóraf ór, endilla tendilla tará buzaiyóre tarár mosala yíanoré ki goijjé, muntu aní diyé, ar de asé yá de asé Bangladecór mazé Bondorbanor mazé tará ki goijjé buli hoilé Moge border gari diyé, Arakan Armyr border. Toi iín beggín óiye de politics, iín beggín óiye de siyasi. Aijjar siyasi ek dhoilla, haillar siyasi ar dhoilla. Aijjar woktor hána ar dhoilla, haillar woktor hána ar dhoilla. Tóile montor hár woktor mazé dehá zar de ki Rohingya de asé surplus community, mani Rohingya unwanted community, Rohingya ibár torfóttu de asé honó kessú faida no fa, siyasir mazé yó faida no óibo, ar economically yó faida no óibo. Siyasir mazé, for example, Bangladecór torfóttu hoitó saá de 10 bosór, 8 bosór, 10 bosór taráre zaga diyé, ARSA re, RSO re, Islami Mahaz, ARA taráre zaga diyé. Bangladece suk bon gorí raikké, openly kemor mazé operating goré, openly kemor mazé ham horos bout dhoilla beggín goré, gathering goré, miliyó, zolaiyó, beggín goré. Montor de asé kessú Arkanor zominor mazé hásil gorí no fari. Edún chance di baade yó Bangladecór nam duniyar mazé bodnam ói giyé goi. Bangladecór mazé manúic maijjé, manúic kotol goijjé. Bangladece hoó de ARSA nái, RSO nái, Islami Mahaz nái, ARA nái, eçé honó songothon party honó de asé lana kemp Bangladecór kemot nái, Bangladecór zominot nái, Rohingyar torfóttu. Duniyare hoóat táikke, Montu Rohingyaye fothú maijjé, mora fothú, Rohingyaye fothú maijjé, lacor fothú, haitté de fothú, manúic maijjé de fothú, ar Rohingyaye demonstration goijjé, uite en goijjé buli eddin ARSA lla tulile, hazinna ARSA lla tuille, binna de asé ar zona lla tuille, endilla tular mazé duniya gamatar mazé, duniya gamatar mazé uçíti, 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 last ottu de asé border zenan asé, Arkanor de Bangladecor border zenan asé, 270 kilometeror uore de asé Moge pain gorí zetót felaiyé. Tóile Bangladecottu honó option nai, Bangladece tarár loi hotá hoór, mumikká zodi ki Rohingya koumi báiye siyasittu honó ekkánottu de asé faida hásil gorí faillé, hotá hoi fare de dúr laiyek óile hotá hoibó, yaiyo hotá hoór no hoór de no, Montor surplus ethnic group hísafe, mani honó kessú ekkán faida sára koumi báttu honó faida faiyum de yó nai, koumi báttu siyasittu yó faida no óibo, economically yó faida no óibo, ar koum ibá problematic koum, ibá problematic koum, ibá beci problem goré de koum, ibáre solve gorón, ibáre diya no óibo, oinno zonor duara óibo, hátalla oinno zonor duara. Zene ki ICJ, ICC, bodila gorí sai, koum ibáre moka di sai. Te hé hísafe de asé, hotá óile de eddúr báiyain, mutamuti, añárattu buzí loó foredde, de asé koum hísafe mozbut óibolla, ar zonolla yó faida ói faribólla, bana Bangladecóre blame goillé no óibo, Bangladecóre zattú modot sór, zar hána hoór, taré gail no diba, zar zominor mazé théng di yór zinda tákor, 10 bosór foijjonto fani híanottú Yurop zaile zor, Amerika zaile zor, oinno decót zaile zor, dec híanoré bonnai no goríba, dec híanoré cúkuriya goríba, nizottú zeén komzuri asé, hían takot banaitó mone hoilé, dec híanoré buzái zai hoiba, dec híane beci moka diyé, beci chance diyé. Dec híanor babute duniyar mazé likíti likíti aga gura de asé Bangladece refugee camp man soli no farer, Bangladece de asé manúic marer de ín soli no farer buli hoiti hoiti aga gura ulda Bangladecor bodnam ói giyé goi. Tóile hísafe Bangladecóre cúkuriya goró, ar de asé Bangladecóre zeén buza forer, Bangladecór koumoré de Bangladecór báiyaindóre yián cántir sáte, izzotor sáte buzaiba. Kiyólla izzotor sáte udda buzai no zanile, te hóra monire hórat udda dito mon no hoó. Te raikké de yián cúkuriya goró, onorár maa boin, baf maa, fuain, egana guccí, eto bosór fani ammade tái farer de yiánoré cúkuriya goró. Ar de asé eto bosór foijjonto fano dode, kemp or mazé aza gora beggín mila, lanna kai, ARSA, RSO, Islami Mahaz, kemp tanatani gorí faijjó de, yiánor mazé yó cúkuriya goró. De asé dóri felai de, zetarare dóri feler, kemp ore cánti táito no der de yiánor zoriya, dóri feler de yiánolla yó cúkuriya goró. Kiyólla, onora demand gorór de, fothó tulór de, magór de, dóri felo, dóri felo, dóri felo. Ar hoiyó foribó, endilla maitto kiyólla kempot, kempot crime kiyólla óito, hoiyó foribó. Te Arkanolla sinta goró, zenan Bangladece de Arkanor border asé, border yiánolla yó sinta goró, yián zodi Mogor átot táile, baki de asé Mog loiyóre halote siyasi, economically de asé taráttu hotá hoó forer. Te mumikká tará ki goríbo yián Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.